Gwobr, Dewin a Dotsi. Y pedwar uchaf yn y categori yma yw Cylch Meithrin Ffynnon Wen, Cylch Meithrin Hermon, Cylch Meithrin Hywel Dda, Cylch Meithrin Pen Parc. A'r enillydd yw Cylch Meithrin Hermon. Mae Dewin a Dotsi yn rhan annatod o fywyd Cylch Meithrin Hermon. Pan aeth y cylch ar drip i'r traeth yn ddiweddar, aeth Dewin a Dotsi gyda nhw. Maen nhw'n cael eu defnyddio bob dydd i glodfori'r plant ac i feithrin sgiliau rhyng bersonol. Mae Dotsi'n cael mynd adre gyda'r plant yn aml, ac mae'r rhieni'n tynnu lluniau o'r hyn mae'r plentyn yn ei wneud gyda Dotsi a'i rhoi yn llyfr Dotsi. Yna bydd y plentyn yn siarad am hyn gyda'i ffrindiau yn y cylch. Ffordd wych o ddatblygu sgiliau iaith y plant. Mae bwrdd emosiynau Dewin yn ffordd dda o ddysgu'r plant i adnabod a disgrifio eu teimladau. Mae plant Cylch Meithrin Hermon wrth eu boddau yn cynnwys Dewin a Dotsi yn eu trefn ddyddiol, ac fe gafodd y plant a'r staff hwyl ymharti pyjamas Dewin a Dotsi pan ddaeth Dewin i ymweld â nhw yn eu pyjamas. Llongyfarchiadau i Cylch Meithrin Hermon.